бірінші наурыз 2020 жылы Нешной ауырзы мекемесі балықшылар мына балық аудан биылғы балық шықты. Жәйлеп, сақ болыңдар, сақ болыңдар. Жәйлеп, сөй, бірден, сөй, не тұрмаңдар, ей? Бірден көтер, асықпас, аккурат салыңдар. Жәйлеп. Аурын. Салмағы белгісіз енді, ішке барғасын. Ішке барғасын, өзі өлшейді ғой. Өлшендері, неше болды кен? 2 метрлік қону. А? 220. 220 сатыс. Салмағы белгісіз ғой да? О, 6 адам 8 адам көтере алмай жатыр. Соғалмаңдар, соғалмаңдар, жайлап. Екрайне ғой да? Салмағы неше болады примерно? Ой, білмеймін. Ай, іште өлшейді ғой.